Pasian in a hun hoih hun pha hong pia maw. Ei teng cidam ludam taka Pasian hong kimukhawmsak ahih manin ah nak takpi in ah lungdam hang cih a masa pen ah i Pasian tungah lungdam ko masa hang in. Tua ciang hih banga mate, Zomi ki-uapna ah hun nong piak manun zong ka lungdam mahmah maw. Kei bang ci dia, thugen ding zong thapia ding a zong kilawm lo khat hi napi in ahi zongin ah hih banga hun ngah thei ka hih manin ah a masa pen in ah no tung le Pasian tungah lungdam ko ing cih pulak ing ei. In ah tuni a i kikupkhop ding kong tel nung Nipi ni pen keimah i sep ding hi napi in ahi zongin ah vai tuamtuam ka neihna tawh kisai in Sia Thang No ka na khit pak hi in Sia Thang No zong hong nial lo in mate hong sepsak pah ziau ahih manin ah nak takpi in ah lungdam ing cih Sia Thang No tungah zong nung Nipi ni kei tangah hong sepsak manin ah lungdam ing cih pulak ing ei. In ah tuni i kikupkhop ding Lai Siangtho hong sim pah suk ziahziah ning ei. Nahum a lian 1, a neu 7na maw. Topa hoih hi, lungkham hunin a mite huh a, amah a beel mite limtakin a kem hi ci. Khat vei sim kik ning ei, kician mahmah dingin a maw. Topa hoih hi, lungkham hunin a mite huh a, amah a beel mite limtakin kem hi. Hih Nahum sungah ka et tak ciangin hih Nahum a lian 1 neu 7 in a pen tha hong pia mahmah, tha ngahsak mahmah in ah, bang hiam cih leh kei bang ka thangahna diakah tu laitakin ah i Kawlgam pan mun tuamtuam ah khualzin a kipai, sum zong a kipai mite, haksatna om lo hi lo maw, haksatna hong zawhpih Pasian hi in ah, tu laitak bangin ah ei zong i sepna i bawlnate khat veivei ciang haksa kisa ding, pi le pute maipha zong i ngah loh hun zong tampi tak om ding, khat veivei ei nangawn ei le ei pumpi zong ki-it nawn lo ding a, i sih nop hun tampi tak om kha ding e maw. Ahi zongin ah i Pasian muang taktakin hi lehang ei le ei kisih bawlnopna lak panin ah, Pasian om hi, Pasian in ka nuntakna hong kem hi cih tel taktak lehang pen i nuntakna i manphatna le eite i nuntakna pen a thupitna kitel semsem ding hi. In ah a diakdiakin ah tu laitak bangin ah khangno mahmah khat pen a lungsim pen kizozo lo dingin ah mate, lungsim gim mahmah dingin ah hi lo lo khawng ngaihsun kha leh, hih Lai Siangtho munte ah tha i lak theih kei a hi leh pen i lungsim khat veivei ciang a kipaikhial thei ding e. Lungkhamna pen a nei lo kuamah om lo, lunggimna a nei lo kuamah om ngiat lo, mihau penpente nangawn zong lungkim hun cih a nei ngei lo maw. In ah ei a zawngte zong cikmah hun a lungkim ngei lo ci ni. Tua ahi zongin ah hih i lungkim theihna dingin ah Topa sung bek mah lungkimna om a maw. In ah Pasian tung mah i lungkim ding cih, i lungkhamna teng khempeuh Pasian tungah apin, i Pasian in ah hong zawhpih ding hi cih tua mahmah khatna tha hong pia nuam ing ei. In tua khit ciangin ah hih dan a leitung mihingte i nuntakna i ngaihsut ciangin ah tomkal mahmah, i khangno hun laite tom mahmah in ah, pawlkhatte bangin khangno hun pen sauveipi a zang suak ding kisa hi lo, tom peuhmah in ah i khangno lai, na khangno lai nuamsa un ci a, mite Lai Siangtho sungah thuhilhkikna bangah hong gen in ah, a tuate bang en lehang i khangno lai cih pen pawlkhatte in ah a zat dan siam, pawlkhatte in ah a zat dan siam lo cih dan kibang lo maw. In ah Pasian pen phattak mahmah, zingsang i thawh cianga i mit muh, mit tawh khua i muh theihna nangawn zong Pasian hoihna hi a, i an nek theihna, i zunsak theihna hi phial zong mate. Tu laitak bangah mi zun thanuam a sa thei lo tampi tak om ding, lam pai nuam a pai thei lo tampi tak om ding, khua mu nuam tampi tak om, a mu thei lo tampi tak om ding e. Bil ngong tampi tak om ding, khuaza nuam tampi tak om ding. Tuate pen, tuate tawh ei Pasian in hong kipelhsak ahih cianga nisim naisim a Pasian hoihna pen i pulak kinken ding cih tha hong pia nuam mahmah ing. I nisim nuntakna Pasian mah zahtakin mite Pasian mah tawh kihoho lehang, i sepna i bawlna zong Pasian mah tawh kiho kawmkawm lehang, ei i lungsim nopna le i cidamna hi ci-in ah tua tha hong pia nuam ing. Pasian in ah pen i lawhcin ding hong deih hi lo in ah i hanciam ding hong deih ahi ve mihingte. A taktak a Pasian nasem i cihte zong amau pen lawhcin ding cih khawng bel a uk a ngaihsun pawlkhat tampi tak om zaw ding e maw. Ahi hanga lawhcin sanga ei mimal i hanciamna pen thupi zaw e. Tua mah banga video khat peuhpeuh e ci mai ni, tu laitak bang video khat peuhpeuh, media ci mai ni, video khat peuhpeuh pen mi khat in ah i ama hanciamna tak tawh video khat pen deihtaka ama idea khat tawh a thoh lian pen thupi e. Tua lo a mete, bangci dia mi khat i video khat pen lawhcin nop vat pak man beka va hihsak va zatsak cih pen tuate pen a lawhcing bek hi lelin mete a hanciamte mah thupi zaw cih tua. Tua mah banga mate i sepna i bawlna zong a hanciamte mah thupi zaw a, i lawhcin sanga i hanciam teuteuna tawh i sep leh pen Pasian in zong thupha hong pia ding a, hanciamna cih ciang lungsim cihtakna le i hanciamna Pasian in hong deih hi cih tua hong pulak nuam ing. Hih David tangthu tawm khat en suk pak le hang. David pen tuucing leltak ahi ve maw, tuucing in ah tua a tuucin kawma Pasian hopihpih, Pasian hopihpih. Amah pen Pasian in ah amah zong hopih kik e maw, David pen. Amah David in ah pen a tuucin kawma tua dan a hopihpih in ah Pasian min phatphat, Pasian min phatphat, Pasian lungkimsak mahmah ahih cianga David zong Pasian in, Pasian tungah lungkim ahih ciang Pasian in zong David tungah zong lungkim ahih cianga mate David pen sathau kinilh ngiat mawk ahi ve. Tua mah banga kumpi dong ciangah Pasian in ah David pen lamsang to e maw. Tua mah banga ei zong i sepna i bawlna tekah phatphat dingin Topa hoih teh ci ei maw, ka Topa ka Pasian hoih lua teh ci a mate i nasep kawm khawnga maw, zawlla khawng i saksak sanga ahi lo lo i ciakciak sanga mate David dana tuucing kawma Pasian hopihpih hopihpih le hang tua i Pasian hopihpihna in ah pen Pasian in ei i Pasian hoihna i pulaklakna pen Pasian in tua tungtawna hong lungkimpih dingin ei zong a thupha tampi tak hong pia ding hi ci. David pen tua dana tuucing kawma tua banga Pasian min a phatphat laitaka mi pawlkhatte pen zu le sa khawng tawh bangci dia a tuamtuamah nuamsa in awng ziahziah in Pasian phawk loin mi tampi tak om hi. Tua kikawmkalah Pasian tawh David pen na kiho ziahziah, na kiho ziahziah in ah pawlkhatte bangin ah pen bangci dia naupang ngaihsut, mete naupang ngaihsut in a ute nangawn naupang ngaihsut in ah ahi zongah pen amah in Pasian in, Pasian lungkimsak mahmah, Pasian sun tawh zan tawh a om muan a hopih den ahih ciangin ah Pasian in ah kumpiza dongah sathau nilh in ah siampite mahmah in zong mate amah pen a inn va zuan ngiat uh hi maw, va zuan ngiat in ah tua dan in ah Pasian in lapsang to a hong om hi ci in ah David pen i etteh mahmah ding cih tua hong deihsak kei ngei. In ah David pen naktakpi a Pasian phat den, sun tawh zan tawh phat den ahih manin ah Pasian in thupha pia ngiat hi. Tua mah bangin ah naupang no khat i hih leltak hang ci ken la, kei leltak ci ken la, kei bangmah thei lo leltak khawng kici lo ding, ei le ei pen kineu muh lo ding in ah ei le ei pen kiliansak lel ding e maw. Mite in ah bangbang a hong mu zong kei pawlkhatte bangin ah kei pen ka gamtat tua bang hi hoih keng ci a i khat veivei ciangah i ngaihsut hun om ding. Ahi zongah ei le ei kithanemsak lo dingin ah gamtat bangzah ta zongah tua bang tua bang hi ci khelhna mawhna a neite pen Pasian in ah a kisik kik ding deih mahmah a, kisik kik peuh in hi leng mite in bangzah ta hih pa hoih kei tak e gamtat. Aw, nidang lai-in a neu lai-in tua bang gamta, tua bangin ah mi van gu hi, mi van la hi, zukham ankham hi, hoih kei a gamtatte hong ci in ah hong mangngilh theih peuhmah lo hang nang kisik in ah Pasian khephung na zot naknak a tua leitung mitmuh Pasian, leitung mitmuh mihingte na mawhna hong maisak zawh zenzen lo hang Pasian in ah na mawhna hong maisak ding thupi. Pasian le nang na kizopna ah a man nak a hi le pen nidang a na gamtat khialhte, nidang a mawhna na bawlte zong Pasian mai-ah kisik takin ah va pai-in va bia, va lungkimsak in hi le hang Pasian in mawhna hong maisak ding hi ci-in ah zong thang pia nuam ing. Khat i a Lai Siangtho khat sim lai pak ning ei. Luka lian 15 a neu 7. Tua bangin kisik kik ding a kisam lo mihoih 99-te tungah lungdamna sangin mawh nei mi khat a kisikna hangin vantungah lungdamna lianzaw hi, a ci hi. Hih mun leuleu ah pen mihoih cih ciangin ah mate Pasian thu, thu le la a thei khinte kiang, a thei khin a kisik a kul nawn vet lo mate. Tuate khawng kiangah i va pai lualua sanga i, bangci dia thu i hilh sanga, Pasian thu a thei nai ngiat lo. Gentehna bangin tun i pawlpi mi bang member khat hi ding, amau pen Pasian thu, a hiang i member khat hi in Pasian thu deihtaka tel khol lo. Tua a thei khinsate kiangah i va vak kawikawi a i va paipai sanga mate, amah bangmah a thei nai lo ahi milmel pian, a laklawh piante kiangah va pai in ah tuate, mihoih 99te sanga tua banga mate mihing khat hong kisik kikna, mihing khat a hoih theihna ding, Pasian thu a phawk theihna ding, tua pen thupi mahmah hi ci-in ah kei bang a mu hi ing. In ah a nuai-ah khat sim lai leng a sawmna maw. Tua bangin mawhnei mi khat a kisik kikna hangin Pasian vantung mite lungdam mahmah uh hi a ci hi. Hih bangah i mawhna, i khialhnate pen i kisik kik ciangah Pasian in ah pen i mawhnate mite hong maisak. Tun kei bang nidangin zong, siang gen le hang ka neu lai khawng pen, ka gamtat zong hoih khol lo mah ahi ve. Ahi zongah mite in ah, bangbangah hong gen zong ken bel phamawhsa khol lo. Ahi zongin ah, gilo ahi zong, tua bang, tua bang hi hong kici zong phamawhsa lo. Pasian in ah kei ka mawhna hong maisak khin hi cih ka kitel ciangah pen, kei ka khamuang mahmah lel. Mite in bangzah ta hong gen ding, gentehna bangah hih takah bang numei nungak khat pen mi tawh maw ei, tua bang hi ei cia, mi in hong kisiatsak zuahzuah hanga tua sinkham peuhmah lo ding e. Tua na khialh laitaka, na mawh laitaka na minsiat pen phamawh lo. Kisik kik thei a Pasian khia phung na tun theih leh Pasian in nang ka tanu, ka tapa cia hong maisak ding pen thupi mahmah hi ve. Kisik kikna pen thupi e maw. I khialhna mimawh pen leitungah mimawh lo kuamah om lo, mikhial lo kuamah om lo e. Tun i siate, i pastor, i pastor i cihte nangawn zong mawh nei lak pana amau pen kisik kik in ah Pasian na biabia, mate Pasian tawh na kihoho, Pasian tawh na kizomzom uh ahih cianga, i Pasian in ah amau pen thupha na pia in ah, lamsang to e, lamsang in ah Pasian ama nasem dinga siampi za dong dinga na na tun e. Tua mah banga tu laitaka ei tuailai khangnote zong i mawh, mite in mawhna tampi tak i mawhna ding hong zongin i khialhna tampi tak a muh hang i Pasian in eite i mawhna hong maisak ding i kisik kik theih ding thupi mahmah hi. Tu laitak bangin ah, online bangah mi khat kigensia ziahziah ding ci pak ni ei. Ahi zongah tua nu, tua nu tua pa pen tua laitakin ah khial kha mah inteh, mawh kha mah inteh. Ahi zong tua a mawh laitaka a mawh pen mite in mu in ah a huiphan theihna dingin a tuamtuam in a zong kawikawi, bawl kawikawi, hih kawikawi in, hi ta mah leh tua hun lai-a a mawhnate pen kisik kik in Topa khia phung zuan in ah, hoih takin ah kisikna nei in ah Pasian maipha zong le pen Pasian in ah maisak ding. Leitung mite in a maisak zawh loh hangah Pasian in, aw, vantung gamah mite ci ni ei, vantung gamah pen a tanu a tapa pen i kisikna hangah hong la zaw ding e. Kisikna pen a thupi penpen ahih mana Pasian in, kisik kikna pen hong kuh bangci dia hong kalh mahmah e maw. A kisik nuam lo, ahi lo lo cih khawng. Tun gentehna banga i boss te kiang khawng khatah na sem in ah i boss te mai khawngah, a set van maw khat peuh kisiasak. Tua pen sorry kici ahi ve mawte. Sorry i kicih khit naka ahih leh, hong maisak in cia i thum khit naka hong maisak nop kei vua le pen amau a mawh hi leuleu. Kei khial ing, hong maisak in i cihna ahih cianga mate. Tua mah banga Pasian kiangah zong, aw, sorry, hong maisak in Pasian, kisik ing i cih theihna in Pasian in ah tua i kammal hanga hong mawhna, i mawhna, i khialhnate hong maisak e maw. Tua ciah kisik kik ding pen thupi mahmah hi cih, tua thang pia nuam mahmah ing ei. Lungdam ei, tuni takin ah, kei kong hatthot theih le kei kong thapiak theih tua teng hi in ci, hun om laite chairman tungah ap kik ni ei le lungdam mahmah ei. Kong gennate kicing le zaknop le siam mahmah mite. Tena a tawpna hong khupsak dingin ah Pu Paul Mai hong khupsak le maw. Aw, hi ei le, lungdam sawnsawn hang ei le maw taw. Ina, ai ve, thungetna nei khawm ni ei, uaino zong na ki-ap vo. Halleluiah, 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 Topa lungdam ung ei, tuni hih bangin ah